zechciało się podróży, bo domowe życie nuży. Wymuskana, piękna, chorza, stoi pchła na brzegu morza. Aż tu okręt się nadarzy, pchła więc prosi marynarzy. Może z sobą mnie weźmiecie, podróżować chcę po świecie. Przybył okręt do przystani. Z wielką chęcią, proszę pani. Siedzi pchła już na pokładzie, to pasjanse sobie kładzie, to na słońcu się opala, to przygląda się jak fala, obok fali się przewala. Upłynęły dwa tygodnie, tak przyjemnie i pogodnie, piętnastego dnia śród fali, ląd ukazał się w oddali. Pchła powiada. Kapitanie niechaj okręt tutaj stanie, zatęskniłam już za lądem, więc na lądzie tym wysiądę. Łódź kapitan spuścić każe, płe żegnają marynarze, łódź do brzegu zwinnie dąży, biała mewa nad nią krąży. Przed oczami pchłysza rajki staje nagle zamek z bajki. Dookoła groźne wieże, każda wieża zamku strzeże. W wieżach straże i rycerze zobaczyli pchłę z daleka. Kto to taki? Strasznie zwleka, szybko siada na rumaki, żeby sprawdzić, kto to taki. Już do zamku pchłę prowadzą, niech tłumaczy się przed władzą. Wchodzi pchła do wielkiej sali, gdzie rycerze się zebrali. Serce mało jej nie pęknie, patrzy wokół, jak tu pięknie. Schody z saskiej porcelany, barwne ściany i dywany, pod sufitem słońce pionie, a w koronie na swym tronie w długim płaszczu z grono stajów, siedzi miody król bajbaju. Dumny władca tego kraju, pławiec dworski ukłon składa, i do króla tak powiada. Jam księżniczka, białoliczka, w purpurowych rękawiczkach. Jestem córką króla z bajki, władcy wyspy. Patatajki, pałac mam z czystego złota. W porcie stoi moja flota. Sto okrętów na kotwicy, strzeże portu i stolicy. Z puchowego wstałam łoża i tak płynąc poprzez morza szukam męża w obcym kraju. Rzeczę na to król bajbaju. Co dziś mamy? Kwiecień? W maju pojmę damę tą za żonę. Król powiedział: Załatwione! I do pchły podchodzi dwornie, Przed nią skłania się pokornie, Już rycerze dla parady wyciągnęli swoje szpady, Już podbiegły dworskie służki ucałować jej paluszki I w niespełna pół godziny Obwieszczono zaręczyny. Naraz wbiega kancerz państwa. Proszę państwa, proszę państwa, Najjaśniejszy Panie Pono. płama zostać twoją żoną, wszak to wcale nie księżniczka, lecz od głowy do trzewiczka pła zwyczajna mości królu. Zaroiło się jak w ulu. Biegnął panie i dworzanie, poruszeni niesłychanie, straż zamkowa i rycerze. Kasztelani, masz talerze. Mistorowie patrzą z trwogą i zrozumieć nic nie mogą. Król wziął szybko szkło powiększające. Pchła, to jasne jest jak słońce. Proszę podać mi na hajkę, bym ukarał pchłę szachrajkę. Pchła rzecz prosta nie czekała. Parasolkę swą złapała. Zbiegła na dół jednym susem. I uciekła szybkim kłusem. Król był bardzo rozgniewany. Zbiegł po schodach z porcelany. Łapcie! wołał. Łapcie, gapie! Ale takiej nikt nie złapie. Po miesiącu pchła z wyprawy. Powróciła do Warszawy.